Lokomotywa. Zdjęcia Kalina Misztal. Czyta? Oj. Gosia Zamorska Misztal. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pod niej spływa. Tłusta oliwa. Gosia. Stoi i sapie. Dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch, jak gorąco. Uch, jak gorąco. Puf, jak gorąco. Uff, jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. To jest palacz, nie? Czekajcie. Już ledwo nie sapie, już ledwo... Jeremi, cisza. Wagony do niej podoczepiali. Wielkie i ciężkie, z żelaza, stali i pełno ludzi w każdym wagonie. A w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A czwarty wagon pełen bananów. A w piątym stoi 6 fortepianów. W szóstym armata. O, jaka wielka. Pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy. W ósmym słoń, niedźwiedź i 2 żyrafy. W 9 same tuczone świnie. W 10 kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest za 40. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło 1000 atletów i każdy zjadłby 1000 kotletów i każdy nie wiem, jak się wytężał, to nie udźwignął taki to ciężar. Nagle gwizd, nagle świst, para, buch, koła, wróg. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem. I kręci się koło za kołem. I biegu przyspiesza, i gna coraz prędzej. I dudni, i stuka, łomoce, i rymi, i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd? Na wprost. Po torze, po torze, po torze. Przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las. O Jezu, za szybko już tam. I spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do takto turkoce, i stuka, i puka. To takto, to takto, to takto, to takto. I gładko, tak lekko, tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal. Nie ciężka maszyna, zzijana, zdyszana, lecz fraszka, igraszka, zabawka blaszana. A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to to, kto to, to kto to tak pcha, że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch. To para gorąca wprawiła to w ruch. To para, co skotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków. I gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy. I koła turkocą, i puka, i stuka, to tak. Koniec.